ke ong dung ara ki hormu mate drugs put hot kenep thulong. Chief Minister Institutional Plantation Program Rangsana College along kedopon. Pulunia hawar ke parlo loring tepi outpost adung borsing rong hang amaro along special rong amai ke padopon. Kadang normally pini karbedele news ani sama beta long peneri thare monusing ti pini ke chengse beta adrupanik tha. Pai ni pai hini ada porpai truk apor malom dilai police station ke parlo along ke ong dung ara ke hormu mate drugs ke long pon. APS SDPO John Das dilai OCS AUB Lutfur Rahman SI UB Dipok Lahon C20 CRPF Bukajan APRG Camp Bukajan police station staff alang litum cepati pipon si arlo pen birta long thu si pinile thot posita me ihum bolero amotor along pen ke ong dung ara ke hormu mate drugs ke nep thulong. Kelong pon pharo ke thom trokner kebra ke thom grams heroin pharo isi pure Chinese ka character pusi chini don lapen bangso ara ke hormo pangrom pet pen hitia long anam koror kre pho an bag duji pusi pachini pon adun thu kaching nang check a motor ala kala ke SK 5 ke thom P isi kli ke thom lapen bang thom kaching nang check atum amen la posan hen lo Rajesh Lakamdri Arta Thong Kebra ke thong SO Santi Kumar Lakamdri RO Kanto Premanagar PO Matipukuri District Sekmai PS Sekmai District Impol lapen adun thu kaching nang lok abang phu amen Tengambo Marian Mai Arta Klikebra Nerke SO Masingbo RO Thanglang Akutpa PS Kangbopi District Sek Senapati Manipur lapen bang ke thom kaching lang lok abang phu amen lake Kumar Gajimar Arta Thong Kebra Nerke SO Jit Bhadur Gajimar RO Kanta Premanagar PO Matipukuri PS Sekmai District Impol nonomat bangge thom aphan raikoma saikhya tumpen karju patak pon bomlang HDP pen Wilson Bay report Karbedele News. Munit ahok pet ajir polake thengpi thengprang henlo thengpi thengprang jong se avelo polodang te pirthe ke kreng dang lapen akisung do chenam lapuson thak si pini Chief Minister Institutional Plantation Program along Rangsina College along ke paman pon pini pai ni pai hiniar ni Government of Assam Chief Minister Institutional Plantation Program ke padopon Rangsina College teacher staff doan lapen degree student ke doan cerap ceto pensi college compound kapang thai pon lapen thengpi aklim ke pon Keroni pen Kanjing di report Karbedele News. Pini pai ni pai hini arni loring tipia hitia dong kedo borching ronghang amaro arong rongasar atum cerok tok amai kedo pon. Pini bangso amai long BDO ABDO mate engineering assistant engineering atum ahin pen arat aphan ke than pon ateng ke non ke wangji pai ni pai Krike thom arni pen methang asai hemalong Indian flags cetar pon et nang jipu mate kaduk kawe det ahem atum kaduk kawe katalon pon ji aphansi kapachini pon lapen koson pen si katalon dun nang jima puta pachini pon lapen bangso amai along akimi VDC chairman aphanta jong pon si mai ing samjin pen pachun pon poluni pen mirjeng hanse lapen langhin pen Rahul Taron report Karbedele News. Harahat blok lapen langsung di blok labang so program di pon alamang ke nilithan bong tung ke lailo litum dakar arong arat mata kulni arat pa pupua ablok arong aratum isi awareness ason thaklo national flag koposon si ketar nai ma ahem tin arong tin adon tin long sila national flag ketar arong si kethan kang la litum kecopapon blog ake hai employment tum alang tum chito dun video bang dun de taboy hita melang assistant nang dun lo alang dera samo than kang teng te ini tum national day ta nang yom tu agosto 13 tarik pen 15 tarik anang bong oposon si national day ta nang ma la poso arona ta nang than tekang la so arona bang ke la lo ni tum bang ta ahogo la poson nung si ethan pon ulong te rong tu mata akisung ga velu tabhula velu katini velu pula so ning chit hedun lo lapen pupua ablok pen nice toy dun atum hata ni tum ning sampik lo labang so mai bi kon thega pot si
non ke bang ya po do tang ke dak ni tum kulun constituency arlo rong arat tami la so teranga flag national flag ka tar bang ke apora teng pen itum arona teng pen tar dum po la pen apora teng pen ke pasuning ta tum pasunun po la pen dong si tadi kret hom pen dong si tar ponji pulang te alang tulung pulo puaso parset chat neng pusiku sila se parset chat pensi bikok nang po mojita 15 tarik 15 Agosto la soran dia talon pun te la soran si intru nai pusi nang thankang la pen lote ani ngang sam ani cilulu pulang te la bangso plek ta pasun nang po pusi nang thankang Don Marley Karbedele News pini ani kang sama beta bang lapas kang ton ponik lo lang ibom dame Karbedele News no metak me kurang tu